cyane. Yesu aradukunda cyane. Yesu yamaturira imbere y'Imana. Yesu yamatugwanirira. Yesu yamaduha abamarayika batugwanirira. Yesu ni umwizigirwa, ni umubyeyi adukunda, ni umubyeyi atwitaho. Yesu nashimwe cyane. Kuri seze haravuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ariko rwatumye itanga umwana wawe w'ikinege ngo umwizera wese ntazopfe rubi. Haleluya, amen. Yesu abandanye atugirira neza, abandanye atugwanira, ko Imana yamurungitse kugira atugwanirire, atubere itara, atubere ikimuri. Natwe nk'abakristo, nk'abamwakiriye nk'umwami n'umukiza, dukwiye kumwumvira, tukumvira umumarayika wacu atugendanira, tukumva yuko dukunda ababa bariho bumva badafite ababakunda. Nagomba kubatumirira yuko Kristo aradukunda, Kristo atwitayeho, Kristo ni umujyanama wacu, kuko Imana itatumye umwana wayo guca urubanza abari mu isi, ariko yatumye ngo abari mu isi bakizwe nayo. Yesu nashimwe cyane. Kurya Imana itaje ku isi, Yesu ataje ku isi gucira urubanza, ni naho umuntu nawe yoreka gucira urubanza uwundi, tukabaho dukundanye nk'uko Kristo nawe yadukunze. Yesu nashimwe cyane. Yesu abandanya abagirira neza, abandanya abahezagira, abandanya ababera itara, abandanya abamurikira. Yesu nashimwe cyane. Uwizeye ntazotsindwa n'urubanza, ariko utamwizeye aramaze gutsindwa. Yesu nashimwe cyane. Uwizera Kristo nk'umwami n'umukiza, ukamwizera mu buzima bwawe, nta rubanza ruzokuzako. Ukoze icaha ukaja imbere y'Imana ukihana, ukarondera umukozi w'Imana ukatura ibyaha byawe, Kristo azobandanya ari kumwe nawe. Ariko niwabandanya ukora ibigabitanyo byawe, ntushobore kurondera umukozi w'Imana ngo wihane, ntushobore kuja imbere y'Imana ngo wihane, ntushobore nawe nyene kubona yuko uri mu byaha. Yesu aravuga ngo urubanza rwawe rwaramaze gukatwa, urubanza rwawe rwaramaze gucibwa, urubanza rwawe ngo ruramaze gutsindwa. Uwo muntu aramaze gutsindwa n'urubanza rwiwe. Ariko ndakwingize nk'umukristo, aho uri uhamagare nk'uwo Imana, uhamagare Kristo, uhamagare abamarayika bawe, ushobore kumva yuko uri kumwe nabo. Ukoze icaha ufise mpwemu w'Imana muri wewe, azokugenderera kugira ati wakoze ikosa ngaha niwihane. Yesu nabahe umugisha, abagirire neza, ababere itara, ababere intsinzi, abandanye abamurikira. Icaha wowe ukoze cose wumve yuko ufise mpwemu w'Imana akwagiriza, ugire umutima woroshe, ugire umutima wo kumva yuko wakoze icaha ugasaba imbabazi. Kristo abandanya akugirira neza, abandanya gucira inzira zose, ibyakubuza amahoro byose abigutandukanye, abandanya akubera itara muri byose, abandanya akubera intsinzi. Yesu aragukunda. Yesu yaje ku isi kubera twebwe adukunda, yemeye kubambwa ku musaraba kubw'ibyaha byacu kubera adukunda. Rero tugendere muri urwo rukundo rwa Kristo, naho wohura n'ibyo kugerageza byinshi, ntubirabe, ubandanye uri kumwe na Kristo, ubandanye ubwira mpwemu w'Imana akoze akugirire neza, azoguhezagira kandi azoguha ico wifuza cose. Yesu nabahe umugisha, Uhoraho abandanye abagirira neza, ariko barankurikira, amavuta y'Imana ababeko, igikundiro c'Imana kibabeko, mwumve ko mukunzwe, mwumve ko udukunda ku isi ari Kristo. Nta mwana w'umuntu akunda uyundi, n'ibihe gusa. Kugira ubu buntu ukabona umwana w'umuntu aragukunze, urashima Imana, kuko abana b'abantu baravumwe, ariko Kristo niwe wenyene mukunzi dufise kuri ino si. Yesu abandanye abagirira neza ibihe n'ibihe, mwarahejeje cane. Amen.